Muzinthu zonse, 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 muzinthu zonse, Ambuye akhalemo. Mabanja wonse, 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 mabanja wonse, Ambuye akhalemo. Mipingo yonse, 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 mipingo yonse, Ambuye akhalemo. Magulu onse, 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 magulu onse, Ambuye wo akakhalamo, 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 gonjetso chilipo. Akakhalamo, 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 chigonjetso chilimo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu Yohani Mtumwi Believer, lero pa 22 March 2023, subtopic: kupezeka kwa Yesu pamalo, zinthu zimasintha. Believer, ndiloleni mopasa kwambiri kuti tiyambe chapter number 5 lero. Dzulo tinali pano, timanena kuti kutula mtsuko. Dziko langa ladzadza ndi ambiri amene pamutu pawo pali mitsuko, and amalakalaka atathamanga koma atasenza mtsuko. Believer, mmafuna ndinene pano, wamtsuko pamutu sathamanga, and chimene chimamulepheresa kuthamanga nzinthu ziwiri. Number 1, amaopa kudzinyowesa chifukwa mtsuko muli madzi. Number 2, amatetezera mtsuko kuopa kuti akhoza kupunthwa ndi kuswa mtsuko. Pamutu panu pali chani, mwana Mulungu? Zinthu zina zalephera kuti muthamange. Ndinu intercessor koma kuthamanga sikukutheka. Ndinu mtumiki koma kuthamanga sikukutheka. Pamutu pakakhala zinthu suthamanga, and pamutu pakakhala chintsuko suthamanga chifukwa umautetezera mtsuko. Ambiri mudzapeza akutetezera mtsuko wawo, sadzanena kuti ndi zosiyasiya akazi sanena kutako chintsuko chake ncholekaleka akazi, and sangalalikire zoti uzikhala ndi mkazi yemweyo. Ndi muvi kuti umabaya, zimabaya idzi. Ndi intercessor inde, koma ali ndi chintsuko. Ulalikira bwanji uli mmamuna wa mwini ochita ulanda? Eti ukamapemphera, "Mbuye, mundipase mamuna," ndabwadza kufunsana kuti, "Ah, ndikwatira iweyo, uja ndikansiya." Iwe nkumati, "Praise God, Mulungu ayankha." Ayankha mamuna wa mwini? Nsalu yabwino yakwayala nkumavala ya white muli mmamuna wa mwini. Mulalikira bwanji chintsuko chili pamutu? Muyimba bwanji kwaya chintsuko chili pamutu? Mukhala bwanji intercessor chintsuko chili pamutu? Muthamanga bwanji ndi good news, moyo wanu ukuyenda mchitayiko? Kodi mtsuko wa pamutu panu nchani? Ndi chiti chimene anthu angachikayikire? Dzulo ndinapereka chitsanzo kuti mzimayi uja akanati chintsuko chili pamutu nkumalalikira, "Tiyeni mukamwone kumtsinjeku, ndakumana naye ku chitsime cha Yakobo, tiyeni mukamwone, andiuza zinthu zanga zonse," anthu akanapitako? Believer, siku adapita anthu. Azibambo amadzifunsa mmene akuyenderamo munthu ikonko alipo, mmene akuyenderamo, mmene akuyenderamo, maminitsi amene athawa, mwina 7 minutes akuyenda ndi chintsuko chakechi, akumanadi ni munthu kumeneko? Chidapasa anthu aja chidwi kuthamanga kuti, "No, tiyeni kuchitsime komweko," adamona mzimayi akuthamanga alibe katundu pamutu. Popita kumadzi adamona ni mtsuko, pobwerera adamona alibe mtsuko. Ndi ankathamanga nkunena kuti, "Tiyeni, tiyeni mukamuone." Ndakumana naye ku chitsime, andiuza zanga zonse. Kodi sali Yesu ameneyi? Kodi sali Khristu ameneyi? Tiyeni mukamuone. Kodi sali Mesaya? Ndakumana naye, andiuza zanga zonse, tiyeni mukamuone. Anthu aja adakhulupirira chifukwa adamuona kupita ndi mtsuko, adamuona kubwerera alibe mtsuko. Anthu amakhulupirira olalikira akamuona kuti adali ndi mtsuko wa mitala, akubwerera opanda mtsuko. Adali ndi chintsuko chotukwana, akubwererako akuperekako ulemu. Adali ndi mtsuko wa mwano, koma pano adautula, ambapereka ulemu. Adali ndi mtsuko wosirirasirira, koma adaleka, pano tsopano adapeza banja. Adali ndi mtsuko wa ufiri, koma tsopano adasiya. Adali ndi mtsuko, adali ndi mtsuko. Mufuna muthamangebe ndi chintsuko choncho? Sidziyenda. Haleluya! Chintsuko cha chinyengo, chintsuko cha umbava. Dziko langa ladzadzatu ndi anthu opemphera koma akuba. Chintsuko. Mwana Mulungu, ndimafuna ndiyamike Ambuye koposa inu amene mitima yanu yakhudzika kwambiri ndi anthu ovutika. Cyclone Freddy aononga ku dziko kuno. Ndiye nthawi ina ndimanena mmamawa pano pa message kuti oyera mtima, tiye tigwiraneni pa mkono, pali wina kusowa chofunda, tenganipo ni gawo. Ndiyamike Ambuye kwambiri inu amene mwakhudzika nkumati, "No, ndithandizireko ku Malawi, ndithandizireko abale anga ku Nsanje, ndithandizireko abale anga ku Blantyre." Inu mabungwe, ma NGOs, inunso mwapaderapadera amene mwasonkha magulupu, mwasonkha, mwasonkha nawo, mwatumiza, ndimafuna ndilize khwerere pa inu amene mukulandira ndalama. Musamale kwambiri, chikhoza kukhala chintsuko pamutu panu chimenechi. Ndalama imene aperekedwa kuti kupita kwa anthu ovutika, ifike kwa anthu ovutika. Gulani ufa mukagawe, gulani mablanketi mukagawe, gulani soya mukagawe, gulani nyemba mukagawe, gulani stenje mukagawe. Anthu akuvutika makampu, anthu ogona njala makampu. Wina ampasa ndalamazo zonsezo, angozitenga, amba bajeti yake, ayamba bizinesi. Ndimati mchenjeze, ndimati mchenjeze, Mulungu sakondwera ndi bizinesi imeneyo. Bizinesi imene sipita chitsogolo. Kandi 10,000, ndimafuna ndilize khwerere apapa. Ena chintsuko, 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 chinyengo chalowa. Chinyengo chalowa, musamale kwambiri. Ndikunena ndinu amene mukulandira ndalama dzakunja, Kandi mabungwe, malo moti anthu athandizike, mayamba zanu zanu. Ndalama zina zinguthera mamitingi, anthu kuti apasidwe ufa, ndalama zonse mwazithera masewera. Ambuye akulankhuleni, chintsuko chimenechi chilekeke. Kudziko kuno kuli anthu ena amapanga timagulupu, timagulupu tapangidwa tama relief. Inu kagulupu mapanga kama relief ka, anthu akuthandizika. Ndalama zimene mwamba sonkhesa, mwagawa kuti? Mwagawa kuti? Ena, ena, ena mwamboponyera maakaunti anu, ena, ena, ena mwamboponyera mabizinesi anu. Koma ndikukhulupirira kuti alipo oyera mtima amene mtima wawo uli pakuthandiza anthu osowa, anthu ovutika. Akangolandira, akupitisa kagula ufa wawo, akangolandira, akupitisa makampu kukathandizira. Koma pali ena atambwali, ndinazo mboni izi. Kagulupu kena kache kadapangana, "A bwanji, tiyeni tithandize abusa, tifuna tiyagulire foni." Kupanga kagulupu kawo, treasurer chawo pamenepo, secretary wawo pamenepo, iwo dzilemba. Anthu adapereka ndalama, ndalama zambirimbiri. Kena bwanja dati kusonkhera ndalama zimene zabusa chale. Ndiye ndadziwisidwa ndi wina, "Ah, kodi kunotu anthu akusonkhasonkha zokhudzana ndi ndalama, muzidziwa dere ndipati." Haleluya! Mudzamene chidachitika, adasonkhesa ndalama zija mpaka na kagulupu aja kadatha kuthawa. Adabera anthu, adabera anthu. Ndilize khwerere. Akamati tikusonkhera ndalama abusa, tifuna tiapasa madata, tiyeni tisonkhe, tiyeni tisonkhe, tiyeni tisonkhe, afunsenisoni abusa akudziwapo chani? Chifukwa ena ndikulankhula pano atenga ndalama za wina. Ndi chintsukoto chimenechi, kugwiritsa ntchito dzina la wina kuti asonkhese ndalama. Chimzimu cha umbava chitalowa, anthu perekapereka ndalama kenako thawa. Izi ndikukamba za ineyo, zachitika kwa anthu ochuluka. Believer, usanditsutse, ndikukamba za ine apa. Umboni wanga simungautsutse, kaya kwinako, koma ndikunena ndi ineyo. Kupanga group, kuitcha dzina la Tchale, bwanja tithandize utumiki, tithandizeni madata, tiagulire mafoni, tiapangire zakuti. Anthu kusonkhasonkha, kenako zi akulu bwanji sakuyankhanso. Osati ndi gulu limodzi, zachitika kwa ambiri. Ena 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 kuchita kuchoneka. Ineyo Pastor Tchaleyo ndine ndakhala ndikudzilankhulanso pano. Kudziko kuno kuli dzimitsuko. Ndikuwauza anthu, Pastor Tchale ndineyo, mawa ndikukwera phiri la Mulanje, ndifuna ndikapempherere mavuto anu, tumizirani malandi, tumizirani mapaundi. Anthu kumatumiza malandi, kumatumiza mapaundi. Kenako wina adanibwera ku inbox, abusa, tumva zoti mukulowa phiri la Mulanje, ndiye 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 namba lake ya munthu uyu ndi uyu, akuti ndi Pastor Tchale. Ine ndi mbava uyu, chifukwa munthu kugwiritsa ntchito dzina la wina ndi umbavawo, chiwanda chakugahena, kandi kusauka, kandi utambwali osagwira ntchito. Anzako kuchoka ku Malawi kupita kunja, magobo ndi wapusisi, abusa akuti aja ndineyo, paseni ndalama ndikakwere mphiri kuti ndikakupempherereni. Nimati ndinene poyera, abusa Tchale samanga zimenezo, abusanso aja samanga zimenezo. Mukadzapeza kagulupu kameneka akunena kuti abusa Tchale titi asonkhele ndalama, funa kakwere mphiri akatipempherere, amapempherera wina opanda ndalama. Tidalandira kwa ulere, timaperekanso kwa ulere. And maumboni akuchitika, Mulungu anthu akuakhudza, akuachiritsa. Amene ankafuna ntchito akupasidwa zintchito, amene ankafuna banja, banja lipeza, amene ankafuna ana, ana ali nawo. Pali maumboni ambiri, koma palibe kuti mpaseni ndalama, mpaseni. Mukadzampeza wina choncho, siwowo. Mitsuko ili pamutu, anthu angopeza pena kuti ningadyere bwanji anthu, ndiye kumagwiritsa ntchito relief. Mwalandira ndalama zingati inuyo? Nimati mchenjezenso kwanu amene mukumatumiza ndalama mwapadera pa Mkate wa Moyo, pali manambala ovomerezeka. Manambala awa, tumizani ndalama zanu uku, tumizani kumeneko. Tiyamika Ambuye, ena mmatumizira azibusa, ndiye mukamtumizira mbusayo, panganisoni short screen, muntumizire, ndalama ndapereka iyi ni ndalama ya relief, ipite kwa anthu ovutika. Chifukwa azibusa ena manambala awo omwewo ndi amene amalandira za khumi zina, amalandira za madata. Ndiye ngati simuwadziwisa, sioneka ngati ya relief. Ndi bwinonso kwayimbira foni, ndatumiza ndalama 5000 imeneyi kupita kwa anthu ovutika ndi madzi anamondwe Fred. Koma ngati simunena, chabwino, mwatumiza kwa agent, adziwa bwanji dzina lanu? Zinanso ifenso tumiza tilibenso dongosoloyi. Mchenjezeni amene mwamtumizirayo, muyimbireni foni amene mwamtumizirayo, ndalama imeneyi ikugwira ntchito yakuti yakuti. Ngati angasokoneze, kukhale ekha. Haleluya! Ndiyamika Ambuye chifukwa cha magulupu ena amene athamangathamanga nkuyamba kuthandiza osowa. Tiyamika Ambuye chifukwa cha Mkate wa Moyo umene lero kuyamba kugawa ku Blantyre komanso kubangula. Ndepena zithunzi ziyikidwa, osati nkufuna kudzichemerera, Koma ndalama zikuchokera kwa anthu ochuluka, anthu osiyanasiyana. Anthu akusonkha ku UK, anthu akusonkha ku America, anthu akusonkha ku South Africa, anthu akusonkha ku Mozambique, anthu asonkhanso ku Malawi. Ndezikamayikidwa ma status, sikufuna kutchuka, koma kuti operekawo adziwe ndithu kuti khobiri yanga ija yamba kutumikira. Titonse na Mulungu, pali mtsuko wanji kusakhulupirika ni ndalama? Pali mtsuko wanji pamutu panu kusakhulupirika pa banja lanu? Pali mtsuko wanji pamutu panu kuyendabe moyo wa uchimo? Pali mtsuko wanji pamutu wanu? Tamvera, tula mtsuko, uyambe lalikira za Yesu. And mudzi wanu udzakhamukira ku chitsime kumene kuli kutchalichi, chifukwa adzatsimikizadi kuti mwakumana ndi Yesu ataona pamutu panu palibe akatundu. Chintsuko ndi chimene chimakhala chokayikitsa. Anthu amadabwa, akumana ndi Yesu awa, makhalidwe awawa, akumana ndi Yesu awa, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndibwereze, inu amene mukulandira ndalama, khulupirikani nazo. Ndibwereze, ngati mungadziononge zimenezi, wina kuvutika, agona njala, ndalama mapasidwa mangozikakamira, eh? Eh? Ambuye akuthandizeni. Naona nitiwerenge chapter number 5. Bible inakuti Yesu achirisa wopuwala kuthamanda la Betesida. Nthawi yapano, verse number 1: Zitapita izi panali phwando la Ayuda, ndipo Yesu anakwera kunka ku Yerusalemu. Koma panali thamanda mu Yerusalemu pa chipata cha nkhosa, lotchedwa mchihebiri Betesida, ili ndi makumbi asanu. Mmenemo munagona khamu lalikulu la anthu odwala, akhungu, opunduka miyendo, opuwala. Koma panali munthu wina apo ali mkudwala kwake zaka 38. Yesu pakumuona amene ali gone, ndipo anadziwa kuti anatero nthawi yayikulu pamenepo, ananena naye, "Ufuna kuchiritsidwa kodi?" Wodwalayo adayankha, "Ambuye, ndilibe wondivika ine mthamanda paliponse madzi avundulidwa, koma mmene ndili mkudza ine, wina atsikira, wina atsika ndisanatsike ine." Yesu ananena naye, "Tauka, yalula mphasa yako nuyende." Ndipo pomwepo munthuyo anachira, nayalula mphasa yake, nayenda. Akapezeka Yesu pamalo, mwana Mulungu, akapezeka Yesu pamalo, zinthu zimasintha. Mundimvaka? Zimasintha zinthu Yesu akapezeka. Zimasintha zinthu Yesu akapezeka mwansanga kwambiri. Mwana Mulungu, mchapter 4 kumapeto kwake ukambatso za machiriso. Ndiye tinangosankha kuti mwina tikambene machiriso amene akupezeka mchapter number 5. Bible nakuti zitapita izi Yesu anatsikira ku Jerusalemu. Atafika ku Jerusalemu, akuti Jerusalemumo mudali thamanda limene pa Chihebri imatchedwa kuti Betesida, and thamanda limeneli idali thamanda la machiriso. Chimene chinkachitika pa Betesida, Mzimu Woyera amatsika ndi kuvundula madzi aja, ndiye munthu wodwala amene angagwere msanga m'madzimo ankachiritsidwa. Believer, akuti pathamanda apa padali makumbi asanu, and makumbi amene mudadzadza anthu odwala, anthu opuwala, anthu ovutika, matenda osiyanasiyana. Achifuwa adali pamenepa, asima adali pamenepa, aCOVID adali pamenepa, matenda onse. Tikodi abusa, nthawi imene COVID idalipo? Nalibe. Ati asimayi, matenda atu ambiri ngaleredwa, matenda tinawo lerowa ngalero, kale kunalibe. Asima, asima nzapo mpano izi. Oh, haleluya! Inadzadza, inazunguliridwa thamanda la Betesida ndi mapatient ena, maguardian. Ndiye padali anthu odwala mitundumitundu, ena kudwala koma akudya, ena kudwala akulankhula, ena ngodwala koma sakunena, akumuyang'anira pa mtima, wina angobula usiku wonse. Ah, Kudziko kuno, believer, anthu amabula, maguardian onse kulephera kugona. Mayo, mayo, ah, mayo, mayo, ah, mayo, ah, ah. Panali kubula pa Betesida, wina kumpeza kona chere Wina, wina ali kayakaya, padzadza pa Betesida ndi mapatient. Betesida ndi odwala, ena ngopuwala, ena ngadzimfine, ena ngadzifuwa, kana kwa kakar pa believe. Anthu amatsokomola kudziko kuno, tsokomola kwangati kakar pa mamina koka, malo matulukira mphuno tulukira mkamwa, dzifuwa, wina mapumiro, matenda. Padavuta pa Betesida. Tunena kuti akapezeka Yesu pamalo, zimasintha zinthu. Ne Baibulo anena kuti padali wina wopuwala komanso wodwala amene adabwera kudzakhala pa thamanda pamenepa. Yesu atafika pa thamandapa, adampeza mkuluyi. Malemba anena kuti atampeza mkuluyi, Yesu adamfunsa. Ati kungumuona kwakha, Yesu anadziwa kuti uyuyu akhala pano zaka zambiri. Ndimafuna ndikulimbikitse, mwana Mulungu, Yesu kungukuyang'anani, Yesu akudziwa kuti mwakhala pamenepo zaka zambiri. Sasowa wina kumfotokozera, "Ambuye, uyuyu ndi amene afuna achiritsidwa kwambiri. Ambuye, uyuyu." Ah, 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 ah. Yesu akakupenya, akangoti aona, amadziwa kuti mwakhala pa ulova nthawi yayitali. Yesu akudziwa kuti mwakhala mukudwala nthawi yayitali. Yesu akudziwa kuti anthu akuponderezani nthawi yayitali. Yesu akudziwa kuti ena akudyerani nthawi yayitali. Yesu akudziwa kuti maudani akumtundu kwanu ayambira kalekale. Yesu akudziwa kuti ziwanda zakumangani nthawi yayitali. Yesu akudziwa, akudziwa kuti chuma chanu sichikuyenda bwino. Yesu akudziwa, akudziwa ndithu kuti bizinesi yasokonekera. Sasowa kufotokozeredwa, akangopenya amadziwa, akudziwa vuto lako. Chofunikira apezeke. Akapezeka, zimasintha. Ndi malemba anena kuti adamfunsa, adamfunsa, "Ufuna kuchiritsidwa kodi?" Ndiye iye akuyankha kuti, iye amanisangalasa mkuluyi, akuti, "Palibe ondivika, palibe ondivika." Gawo lina mkulu yamanenesa anthu, "Mukuwaona panozi mapanga okhokhali pano, mukuwaona, palibe wachisoni pathamanda pano. Ndakhala pano zaka zambirimbiri, palibe ondivika, palibe ondinyamula." Ine ndikamvesera bwino funsoyi, sakumfunsa kuti chifukwa chani wakhala pano nthawi yayitali yonse yosachiritsidwa, chifukwa ikadakhala funso imene, ndekuti kuyankha kukudali kolondola. Koma funso njonena kuti, "Ukufuna kuchiritsidwa kodi?" No matter kuti mwakhala nthawi yayitali bwanji, mukufuna nyengo zanu zisinthe kodi? Mukufuna bizinesi yanu ikwere kodi? Mukufuna amuna anu asinthe kodi? Mukufuna akazi anu alongosoke kodi? Mukufuna ana anu akhoze mayeso kodi? Kodi mukufuna utumiki wanu ukule? Ine nganiza kuti yankho ndi yes kapena no. Koma m'bale akunena kuti, "Palibe wina wandivika." Chinkachitika pa thamanda chinachi, akangovundulidwa madzi, madzi mujakhoza kugwera anthu nthawi imodzi 100. Mundimva ka? Koma amene angachiritsidwe, amene angagwere poyambirira, akhoza kugwera anthu 2000 fika. Madzi chamachita kumveka sound, madzi kuti mwagwera chinthu chimachita kumveka, madzi aja kusokesera. Ndi akuti padali ena amene ankachita kugwira nawo m'manja, kumangoima nawo, akangomva madzi aja kwafa pomwepo kumangolekezana. And ine ndikuganiza kuti padali kuombana mitu m'madzi mene, uyu akuponya mwana wake, uyu kuponya mwana wake, uyu kudziponya, uyu kudziponya. Onse aja akhoza kugwera, koma ochiritsidwa mmodzi. Ena nkangodzinyowesa osachira chifukwa chochedwa. Ndikunena ndi ambiri kuchedwa, amangodzinyowesa. Ndiye ndikulingalira kuti atakhala malungo nawo, wadziponya m'madzimo nawo, sudachire, ndiye wazizidwa, ndiye kuti malungo ajaonjezeka, chifukwa madzi aja sadali wotentha, adali madzi apathamanda, madzi ozizira. Nawo wamalungo amafunika madzi otentha bwino kuti magazi onthupimu athamange. Ndikuganiza kuti wina amene adagweramo osachira ngwa malungo, zidavuta kwambiri, kuchedwa. Angati mwadzinyowesa pathamanda koma simukuchira? Angati amene mwadzinyowesa koma nyengo zanu mwamuchabe? Nkhani ncha kuchedwa. Ambiri ngochedwa kupemphera koma sakulapa. Ambiri ngochedwa kupemphera koma sakukhazikika. Ambiri ngochedwa, amapanganso zina. Ambiri muchedweranji? Zofunikatu izi msanga. Nkhani nkugwera poyamba, osati kungogwera m'madzi koma kugwera poyambirira. Ambiri kuchedwa kwambiri, kumagwera anzawo atagwera kale. Ambiri kuchedwa kwambiri, chifukwa chake sidzuyenda. Nimati nkuchenjese believer, udzigwera poyamba, udzigwera poyamba, usamachedwe, udzigwera poyamba. Kwalembedwa malemba, changu nchofunikira, changu nchofunikira, umachira. Changu nchofunikira. Mukadzali mukadzamvera mawu a Yehova mwachangu amene ndikuwuzani lerowa, madaliso onse adzakupezani. Ma believer lero kuchedwa, kuchedwa pochita zinthu. Ma relief omwewa, ena kuti ndipereke, ndisapereke, ndipereke, ndisapereke, ndipereke, osangodzigwesera bwa. Ena mabizinesi anu akameza kumasuka pamene mukuthandiza wina ali pakampu, wina mpaka na pano, ndipereke, ndisapereke, ndithandize, ndisathandize, ndichite bwanji pamenepa? Ambuye andilankhule, ndichite bwanji pamenepa? Eti ndikulota komwe simukulotanso zakuthandiza. Kuchedwa. Tili modzi mwana Mulungu. Ena nusu mwamba kalekale kutolera, mpaka na palibe, simudambe kugula katundu. Sikuchedwanso kumeneko? Mpaka na anthu afeni, hayi, 1 million idzakwana liti? Million ngati akwana 100,000, pitani mwagula pano maofa awiri, mukagawa kwa anthu okwanira 5 ka kwa anthu 10, wina wake adya momwe. Ichuluke, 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 mwambaso igula ma units. Bwanji mukuchedwa? Sangogwera msanga. Gwerani msanga pothandiza osowa, gwerani msanga polemekeza Mulungu, gwerani msanga posunga chiyero, gwerani msanga kuti zichire, muchire. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Baibulo ikunena kuti atampeza mkulu, anena kuti palibe wondivika. Ndeni malingalira kunena kuti wina ali mchipatala, ndiye wina akubweranso kumfunsafunso, ufuna uchira? Funso imene mukuiona bwa omvera inuyo, muli ndi wina ngati guardian, ndiye wina akubwera, simukundziwa bwinobwino ye, ndiye akufunsa patient wanu, madala, kodi mufuna uchira? Ndikuganiza kuti audience ikhoza kumuyang'ana munthu uliwe. Munthu angasiye nyumba yace kudzakhala kuchipatala kuno kudzasewera? Ndifunso wavuta. Munthu angabwera kuno kudzangusewera? Ngati guardian yakutha kunena, akhoza kunena kuti unditalikire, ndikugenda ndikapo ndingachoke uku kudzakhala kuno, ndasiya bedi yanga kudzakhala kuchimpulikiti kuno, mwanifunsa ufuna uchira? Ndifuna utani? Ukuona ndili pa drip pano ya madzi komanso ya magazi, mapanadolo ali mbwe kumutu, ufunsa ufunsanso ndifuna uchira? Ah, afuna ndibaye jakisoni apa, ndifunsa mtundu wanji mene? Haleluya! Mbali ina ndimamuyamikira mkuluyi, aonena kuti palibe ondivika, palibe, palibe pano ondivika. Madzi akavundulidwa, ine nditsikiremo, wina atsikira ine ndisadatsikire. Yesu anati, yalula mphasa yako nuyende. Believer, akapezeka Yesu pamalo, sayenderanso ma protocol. Kuti kudzilipo dzina kuti udzafike udzakhale mbusa weniweni, ma protocol uduse. Koma Yesu akapezeka, zimangodabwisa kuchokera pa munthu wamba, pano ndi pastala. Sasayendera ma protocol. Yesu akapezeka, zimangodabwisa. Aa, akwatidwa, anthu nkumadabwa, zatheka bwa? A, alembedwa ntchito, kapena kuti akwezedwa. Kulibe mbale, kulibe aliyense pamene imbwadusa ndi pati. Akapezeka Yesu, zinthu zimasintha. Akapezeka Yesu, zinthu zimasintha. Yesu akapezeka, zima amangolamula, amangolamula, amangolamula. Kupezeka kwa Yesu pamalo, zinthu zimasintha. Ndikukamba ndi wina akhala pamenepo nthawi yayitali, wina adwala pa nthawi yayitali, wina akhala pa banja sakubereka pa nthawi yayitali, wina panga bizinesi sikutukuka pa nthawi yayitali. Tamvera, akapezeka Yesu zinthu zimasintha. Akangobwera iye amangolamula, "Yalula mphasa yako, lemera." Akangobwera iye sachedwa, "Yalula mphasa yako, pita." Kadziko ilola kasalola, akapezeka Yesu amangolamulira, amangolamulira. Chofunika nkupezeka kwa Yesu pamalo, kupezeka kwa Yesu pamalo. Alipo ndithu oipa mtima amene ugwena ntchito, koma Yesu akapezeka adzangolamulira. Ndikukamba ndi ena, alipo ndithu anthu sakukondani, muli kutchalichi, muli pa ministry, muli pa gulupu, simmakondedwa. Yesu akapezeka amangolamula, amangolamula. Bwanji tisiyane pamenepa? Yesu apezeke. Ena ndimanena kuti, "Ambuye, pano ndiye zaka zambirimbiri." Akudziwa, akudziwa Yesu kuti mukufuna zimenezo. Atate, mwana wanu uyu mukudziwa chosowa chake, mukudziwa chosowa chake, mukudziwa mavuto ake, mukudziwa nkhondo zake, mukudziwa mayesero ake, mukudziwa chovuta chake. Atate, muyendereni, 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 muyendereni. Akusowa mgwira pa mkono, muyendereni, muyendereni, muyendereni. Akusowa kuyalula mphasa, muyendereni mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.